Helo Blantos, heddi ni'n mynd i adolygu chydig bach ar werth lle gan ddechrau gyda rhif 40. A rhif 40 hwnnw fydd hyn. A rhif yw 5123. Mae gyda ni'r digidau 5, 1, 2 a 3. A'r cwestiwn cyntaf ydy, ydy ni'n deall beth yw gwerth pob digid? Y ffordd mwyaf hawdd i wneud hyn yw i dosrannu y rhifau mewn i'w colofnau. Felly, mae'r 3 yn mynd yn 3 uned. Mae'r 2 yn mynd fan hyn, sef yn meddwl 2 o ddegau. 1, 100, 1 o gannoedd, a mae gen i 5 o filoedd, 5,000. Fe gallwn ni wneud e mewn ffordd arall i ddangos hyn. Mae gen i 3, mae gen i 20, mae gen i 100, a mae yna 5,000 gen i. Y tro yma, ni'n mynd i fe'n cam ymhellach a defnyddio rhif 5 digid. A dyma y rhif. $13,657. Unwaith eto, rydyn ni'n mynd i ddosrannu y rhifau mewn i'w colofnau. Felly mae gyda ni 7 uned, 5 o ddegau, 6 o gannoedd, a nawr mae gen i 3,000, a wedyn mae gyda fi'r digid 1. Mae hwnna'n golygu y of degau o filoedd, sy'n golygu bod y fi 10,000, 3,000, 600, 50 a 7. A fel hyn dwi'n gallu roi e i chi weld i ddeall. Mae gen i 7 uned, mae 5 o ddegau gen i, 6 o gannoedd, 3 o filoedd a 10 o filoedd. Tro yma, rydyn ni dal yn mynd i ddefnyddio rhif 5 digid, a rhif tro yma yw hyn. Rydych chi'n gallu dweud y rhif? 46,705. Ac eto, newn ni ddosrannu y rhifau. 5 uned, dim o ddegau tro yma, dim yna, 7 o gannoedd, 6 o filoedd a 40 o filoedd. Y tro yma, ni'n mynd i ysgrifennu y rhif mewn geiriau. Felly bydd gyda ni 4, 10, 6, 1,000. A 700 a 5. Y tro yma, ni'n mynd i edrych ar rhif sy'n cynnwys digolion. A'r rhif dwi'n mynd i roi yw hyn. Y rhif yw 12.5. Tro yma, dwi'n mynd i ddosrannu fe o rhif mwyaf i rhif lleiaf. Felly mae gen i 10, 2 o unedau, 10 gen i, a mae gen i 5. Nawr mae hwn 5 degfed. Mae 10 degfed yn gwneud 1 uned cyfan. Felly mae 5 degfed gen i fan hyn, sydd yn rhoi yng ngholofn y degfedau. Petai fi'n ysgrifennu hwn i lawr, bydde gyda fi 10, 2, a wedyn bydde hwnna'n mynd yn 0.5. Dwi yn gallu ychwanegu pwyntiau degol fan hyn hefyd, oherwydd dydy hwnna ddim yn gwneud gwahaniaeth o gwbl i'r rhif. Felly mae gen i 12.5. A nawr eich amser chi roi cynnig arni. Gweithiwch trwy'r gweithgareddau a chofiwch pwyso hand in unwaith yr ydych wedi gorffen un o'r gweithgareddau. Moyn hewch!